Дыууын азы фӕстӕ дӕр ма Хъолайы цъити фенынмӕ ардӕм бирӕ адӕм ӕрбацӕуынц цалдӕр минутмӕ. Цъити комы раивылд. Уыцы бон комы чи уыд, уыдон йӕ быны фесты. Бирӕ рӕстӕг ма хиуӕттӕ бӕргӕ агуырдтой сӕ хӕстӕджыты ӕмӕ зонгӕты. Агурӕн мадзӕлттӕ архайдтой бархионтӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Уыцы бон их ӕмӕ дурты змӕстӕй хур дӕр нал зынд. Зӕй ӕппындӕр никӕуыл бацауӕрста. Фӕмард 102 адӕймаджы. Гӕналдоны комӕй рацӕуын кӕмӕн нал бантыст, уыдоны хсӕн уыд Сергей Бодров дӕр. Ӕрыгон актер, режиссер йе сфӕлдыстадон къордимӕ ардӕм рацыд ӕртӕ бонмӕ, ног киноныв исынмӕ. Йемӕ уыдысты бӕхты театр «Нарты-йы артисттӕ. Дӕсгай азты цы цъити фынӕй кодта, уый цӕстыфӕныкъуылдмӕ йӕ гуымиры тыхӕй ахаста фӕндӕгтӕ, хӕдзӕрттӕ, хӕдтулгӕтӕ. Фыдбылызы амӕттӕгтӕ баисты парламенты аппараты кусджытӕ дӕр. Уӕды рӕстӕджы вице-спикер Хабысты Ларисӕ мысы, адӕмы куыд нӕ уырныдта уыцы диссаджы фыдбылыз, уый. Ӕрмӕст ӕй хи цӕстӕй чи федта, уыдон ӕй бамбӕрстой, уырдыгӕй аирвӕзын кӕй нӕ уыд. Ну, я даже сейчас не могу говорить об этом спокойно, потому что когда ты видишь эти лица, когда ты понимаешь, насколько, сколько молодых людей, вот, даже ну, думать не думали, что они могут оказаться в этой ситуации. Я не могу себе представить ситуацию, когда на тебя несется лавина из льда, огромных камней, грязи со скоростью 150-200 километров в час. И ты понимаешь, что тебе негде спрятаться. Ты не можешь уйти от этого. И вот это вот, конечно, просто страшно. Фыдбылызы чи фӕмард ӕмӕ чи фесӕфт, уыдоны бинонтӕ ма ирвӕзынгӕнӕн куыстытӕ кодтой дыууӕ азы дӕргъы. Сначала образовались волонтеры, добровольцы, которые начали работать. Туда подключились профессиональные спасатели. То есть мы для того, чтобы эффективней работа велась, для того, чтобы вовремя была оказана помощь, и работы приняли затяжной характер. Ӕххуысы къух бадардтой ирвӕзынгӕнджытӕ ӕгас Цӕгат Кавказӕй. Уыдон сарӕзтой лагерь «Надежда». Ахӕм хуызы сӕ фӕндыд адӕмы фарсмӕ балӕууын. Сӕхицӕн дӕр ӕнцон нӕ уыд. Фыдбылызы фӕстиуджытӕ егъау уыдысты. Мы помогали военным взрывами пытаться расчистить эту плотину, так называемую, из обломков скальных пород, льда. Но масштабы были очень и очень грандиозные, такое в голове ни, ни, никак не вмещалось, и это очень сильно даже шокировало. Гӕналдоны комы тъунелтӕ бӕрӕг дӕр нал дардтой, афтӕмӕй та уыдысты ӕрмӕст иунӕг фӕрӕз комы фӕндӕгты сӕрты ахизынмӕ. Дурӕй байдзаг сты. Ныр 20 азы рацыд, фӕлӕ уӕддӕр сӕ кӕцыдӕр хай сыгъдӕггонд не рцыдысты. Ацы бынат туристтӕн тынг уарзон уыд. Ам ӕрбынат кодта хъӕу дӕр, адӕм дзы сӕ царды кой кодтой. Фӕлӕ йӕ цъити ӕрӕмбӕрзта 100 метры бӕрц бӕзджынӕн ихӕй. Дыууын азмӕ бирӕ ивддзинӕдтӕ ӕрцыд, фӕлӕ адӕм ардӕм ӕрбаздӕхынмӕ тагъд нӕ кӕнынц. Хъолайы амӕттӕгты цыртдзӕвӕныл абон куыд раздӕры азты, афтӕ ацӕудзысты номарӕн акцитӕ, судздзысты мыдадзын цырӕгътӕ. Уыцы бон фыдбылыз сӕдӕгай адӕмы хъысмӕттӕ фӕивта. Ам чи фӕмард, чи фесӕфт, уыдоны бинонтӕ, сгарӕн-агурӕн операцийы архайджытӕ се ппӕты дӕр сбаста ацы бынат, систы иу бинонты хуызӕн, сӕхи та хонынц хъӕрмӕдойнӕгтӕ. Уазиты Зӕлинӕ, Дзгойты Алинӕ, Дзуццаты Бимболат, Ирыстоны хабӕрттӕ.